mane nangli kepuji pu abangke, Karbi, mane recho pente hima si kethe lang. Hima si kethe te, hima athe halatum ta lindok chot. Pu dak dak chomang along pensi latum ta man kelong. Latum ta lindok ke. Lindok lake Timung asor aphan chobet ke arjuno. Timung asor si lindok nangkemancheng, recho nangkemancheng ke Timung asor ke. Lumbajong, Hema longri kali ma? Komatlo ante? Komatlo Hema sar ke? Hima sar ke? Komatlo Hima sar nangthan tha to? Angthun nangthan tha. Nangli angthan thek ma? Angthun nangthan thek ma? Hima sar komatlo angthun nangthan thek ma? Angthun chini, angthun chini. Nangtum pilo nangthan tha? Ha? Hima sar komatlo nangtum angthun chini ma? Nangli dak neliphan eten atum adar di. Eten medam atum madam chok na. Nangli kopilo, antar amonit lo nangli Hima sar non di. Neli sa kopilo nangli antar. Nangli neli hem nangtokhol di komat hem ta lo. Neli katokhol le aphan le kelang. Ante kopilo la along nangve. Neli katokhol le. Una pe nang long ti ma la. Apa ba ipin la? Arun la, sini ante. Neli ma tarik 3 thik elo. Nelitum ta thik elo. Nelitum tarik 3 thik tang. News nang lo lang ma. Lang ma, lang ma. Nangpi thik kali. Hima sar do. Hima sar do ma, ja sar do. Hima sar do, nangpi thik kali. Nangpi thik kali dak. Hima sar ne, Hima sar kali dak. Aron dak. Hima longri, nelitum si pada. Hima longri, Hima sar lo mati jo. Thik lo nangtum Hima sar uthi. Nelitum Hima sar do. Hima sar kali lagi. Ante, ante Hima sar bang. Ante le bang. Ho. Kali Hima sar bang kon do ni. Kerang asor bang hiyan, song song na si pu ne, ne, na hui si ne, nephan, Tisso asor ke Hima sar cholongle. Ne cylinder del. Terang asor si cho nai, Terang asor si cholo. Ante kopilo jal jang nai dinji. Nang dinji non itum pini ke kachingvai arni lo ke ante. Ante bang o, nangtum bang o, chingvai nang pusi. Nangtum aphan nang hang ni mati. Nang, nangtum. Nangtum ma nanghang kue. Singkung habe nanghang kue. Puji ma alanglitum nanglitum ahem along arlong kevekji aphan kevang. Lasi nanglitum kopisi alanglitum aphan puji? Ne ke tang kopi aron arlong kevek ke. Arlong kevek aron ave ma? Aron ave dak ave, aron ave lake. Oh. Aron ave ave. Kertang. Alanglitum pulo. Oh, alanglitum pulo hema ke Karbi Anglong along hema inutvet pu. Non ke banghini dokok pusi alanglitum pu, nanglitum puji puji. Lake itum chinine. Nelitum ke Ruby Singh Terang helo. Oh. Keba bukan, Domka si do. Lahelo. Tame, laso aron abang ke chokche. Chokche lake, chokche. Kalong kirom atum ta ave, ako lake kertang. Lake nangmintor lake. Alanglitum pulo atumi kangsai aron chokchedet pusi pu nanglitum pusi pu. Kopilo chokche nelitum. Itum nom nom nomji itum ta ho phusa kre-hini phusa kre-hini bang sidak kedo atum lo mati. Itum ta lahai ke kanghu kanghi. Lahai, arloso mek langno ta itum bisar bomlo. Lahai voti arjan atum pan bomlo, klem bomlo, huni kanji to kati bomlo. Itum kopilo ante latum, itum klem tang pila atum kopilo ante. Itum klem to, itum non kukuwa kali mati das itum pathir atum ke, lo majong barim lo ke itum ta. Di, Phonglo asar si bisar lo. Bang, hala mele methang si bang chingduk damlo mati. Bang manpeng kipi damlo, chongduk damlo, manpeng pen. Lasi bisar nangkoklo. Itum chohang ante ke. Itum le bidasi le favor to bisar pop kali bang sa chongduk. Laso theklong media theklonglo ke di. Lalo alam ke. Itum thai chokche ave. Nangli ahin pen pisi puji alanglitum ladak nanglitum ahem along vang pen arong kevek asai nangkeklem aphuthak. Lake kechokche pemelo, athe dak ta aphrang ta hako pen dak lumji lumjong lo ke hima alongri pulo, lasi dak ke Phonglo asar, hima asar, rong asar si pathe din. Lasi laso abang ke alongri prekjang apot lake chekap kedo si me pusi nelitum ahin pudunji. Alanglitum pulo, nanglitum niphai hini arni MLA Bidya Sing Engleng aphan kangsai. Laso kabisar abang ke chokche pusi alanglitum ke pulo si so aphuthak nanglitum. Lake nelitum ta aphrang ma laso ta nelitum ta chiklem bomlo ke nelitum alumajong along ajutang ta nelitum chiklem bomlo, alangtum nangklem kali lo mate aphrang ma ta. Hako pen ta nelitum methang ajutang si klem bomlo. Nelitum methang ajutang pusi non ta pachun bomlo dak. Habib pin podo la hako ko pen ta nangbisar bom kali lo dak ke. Nelitum ahin pensi, nelitum dak laso ke nelitum ke hako pen ta laso arlong chom ta ya ta buka pin la. Non apor la Habib pin podo la arlong nangkehom bang lake nelitum ke chokche pusi pudam. Athe nelitum ta lumbaji lumjong ta nelitum pini hau das dam tik pen bang hem arlong hom dam ta buka pin. Hako pen ta ave. Non apor lason nangkehom ta ba lake chokche pusi nelitum pudam. Oh, choro-iklo, ladak hima asar ta ladak do pusi ilitum arjupon-ik sinang. Nangtum lumajong asor. Hema ke hai. Oh. Alanglitum neli ke hima kali. Hema neli ke hima abang ave sita. Neli ke jo, Vophong asar. Oh, Vophong asar nangli. Oh. Alanglitum dak vang pen, nanglitum ahem along arlong kevek asai nangkeklem lasi. Labangso aphuthak nangli pisi puji. Lake. Neli puji ke lapulo. Mane de. Mane jitu Sikari Tisso along kachingki akam do pulote, pinpo ta ha vang-oi. Habe ta vang-oi. De. Vang pen madang te Lindo Kathar ta vang-oi. Nanglut choksi hadak chingvai chingsai si. Kechokche do te labang ke kopima adai te en nang. Di? Lapen ke kevang pen direct dak arlong kevek pi aniyom. La klemkle det nangji. Arlong kevek mesen ma nangtum. Lake kertang ke lake eten tum madar. Lake. Mane laphan kepathi si kevang mana. Aron jutang Nilip Lumbajong. Ba, East West. Ilitum Karbi ke isivet. Mate ajutang nana ta do. Lasi lahai jutang jubat pen chethan, chimum. Lapensi ilitum chokchedet le pulote kechokche pamang ingsai nangpo hok lo. Sitame direct nangle pen dak arlong kevek pi aniyom. Chingvai pin la. Lasi nelitum ta Lumbajong arat atum ta bang ta thur nangkoklo. Sarla kethe keding atum ta me thur nangkoklo. Banghini dokok mane ke isi adim ke la non halapu ahima asar pu abang ke hok ko-an ajuk pen lone sitame nihang alongri angkang ke chepaklangkle pinlo. Ne helo hima asar pura longri longpa chephuri ave pin. Lamasi netum nihang alongri ba netum Lumbajong madang te ha netum pu pilo pupo ho so, Nilip lo, Nilip Lumbajong, Nihang Lumbajong. Lahai atum an sitame nelitum avedetlo bon pu amatsi netum chingvai thusi hima asar ako ethudetlo. Lapen to choklo nangtum jiroi. Ahima asar lo hala ke, netum nihang ahima asar lo pu amatsi banghini bidetlo. Aphi vang ke pute edetlo, henodaklo. Si lahai jutang chethan chimum nangji. Lapen thang alam ave, pin pen nanglut prok pen. Amuk ahem, arlong kevek tekang. Amuk ahem, lason keklem tekang, labang ke aron kali. Dei, apen ahok lo vanglo melo. Netum ke lasi kanghonglo. Vanglo chero aron atang temo timi porom puthi chethan nang. Kosonsi East pen West. Kecho kejun angdeng anghoi sonsi prek et ma langsot temo angton. Chethan nang pusi netum kanghong. Ante nangli pen nangke arlong si nangkevek. Eten atum adar si nangkeklem. Ante kosonlo nelitum ke chechakji, Lumyong aso. Kalang, kalang. Amatsi nelitum ta, Lumyong asar atum ta, ningthi nangkoklo, bate alangtum aphan lung nangkoklo. Aron lo puke. Alanglitum pulo, niphai hini arni. Kabisar alangtum chokche, longri krehini atum si niphai phli arni kehang paprang apot, laso kabisar chokche pusi alanglitum keklem pu labangso aphuthak nangli pisi paklar. Oh, lata alam lo. Mane alam lapulo. Mane jitu Nihang alongri pu amatsi hala Bidya Sing Engleng abang. Nelitum along, Vophong asar along le chis, ripu namun. Netum ke rong asar chot pu amatsi hala Sira Singti. La arong asar lo. Alata alangliphan hukum pidetlo. Lahai pini, lason aker son angno kedo, mate, kur sinem, lai sinem, jon sinem, lahai ke netum rong asar atum sen, netum dak Nihang alongri ke. Apotsi, lake bang Vophong asar, longri asar atum, rong asar atum si, ladak bang sai apot, Vophong asar along le chehodai damnoi pusi, Bidya Sing Engleng abang ke, arnisi atum idik arni. Vang amatsi, ujor nangpidetlo. Nangripudetlo netum ingsai nangkoklo. Lasi nelitum ingsailo, aker angno netum thonpi-etlo, adai areng bang nangchipi tikang-etlo, amatsi netum ingsai nangkoklo. Latum ta ingsai pu tahai mane sita, bang ujor netum along nanglerok ke netum koi phak le pulote, netum Lumyong asar atum ta, netum si kechokche dokok. Anparke kachingsai nangji ta ahokpet ke netum Nihang alongri ke. Netum Lumyong aso ke lake. Lumyong angkang si kedo ke. Nelitum arat netum adet. Kechokche pute netum si ingsai. Jongsi un-edet le pulote, nelitum hima asar along pale thi. Jongsi hima asar along ta ingsai un-edet, ingtang-ui amonit abang. Di isi alam non alam. Bidya Sing Engleng jongsi chechakche ingtang-ui le pulo tangte, recho ta hangdet tahai. Pinpo habe ta hangdet tahai. Itum Karbi akai, itum Nihang alongri chingsai bom ta ni amonit kroikredetlo apot itum kosonlo ma pusitame netum chehang thusi ako netum klem thuji. La-ansi neli thek cholo. Nangli hen pen pisi puji laso aphuthak alam. O, neli ke lason le neli ke ladak ke neli ke ahokpet ke sorkari gaonbura. Lapen non laso a-case along abang ke neliphan abang ke kakhri aman si nangpi. Athe alam abang ke ko-an ajir kedin le chiklo jonthom angbong Bidya Sing Engleng aphan alam si mane pirthe chingtakdetlo. Sitame nelitum ta Bidya Sing Engleng aphan khobor pibomlo. Sita Bidya Sing Engleng nelitum aphan, neliphan phone pen nangchethanlo, neke non amat ke case do. Nephan abang ke DC pen amatsi bahera ulai longle nephan permission ave. Mo jongsi bahera ulai pen nangpina kesung dokok puta netum adai ave pusi nangpu amatsi neke ulai thekthedetlo. Pura pulo amatsi mo ne titia ingsam muchotlo pulote neli methang amatsi nanglitum along chevangji pu amatsi ingke laso dak chiklo jonthom an plengduk plengthuplo. Lasi neli kedamtang Chiti 15 tarik an, arni ta neli press meet along ta ningjelo. Karbi akhei atum, aron ban atum, la jaha taha media along ekdom heri viral kuri vare. Meme heno no alam chethan varet ke lake itum nongno chibi chotlo. Itum akhei aron ban atum aphan mane nongno kachibilo, bang akhei atum ke kangnek dunji loklo. Apotsi lahai amidi, nangtum nephi ke ke tangho pe ne laso abang klemri, nepchek ngo amonit aphan netum kabisar thek adai ke-en thek, areng ke-en thek, huni kanti padam thek atum angno, po non halatum si bisarpo. Latum kabisar si lasi ahokji nangtum jaha taha keklem ta abang ke lake chokche pu pensi amatsi rat atum ta neli lamthe pen arjusi social media ta bon klaklo. Lahai amephi ke kai pini ta stop detlo. Lasi aphi, aphi, aphi akon ke alangtum abang ke komat pen lone labang ke alam nangpale bomlo Bidya Sing Engleng along. Ko-an lone alangtum ke ghus chuan nam-et tanglo. Konat pen lone kopipi lone alangtum ke klem bomlo. Sita Bidya Sing Engleng abang ke mane nang ingsai ri pu abang pupe. Chingsai nang Karbi aron do pulote chingsai nangkokpo. Sitame nelitum abang ke non ako ke bahera ulai longle lang pusi pu bomlo. Amatsi ingke non kedamtang, heri, hithi rui angbong lo. Hithi rui angbong lo, amatsi hala ariso basa, ariso basa abangsi neliphan khobor nangpilo, je sar abang non bahera ulai longlo, lasi la sar aphan kangsaiji abidi kosonlo ma. Pu amatsi neli pulo, o lake, neli ta un-edetji, neli ke longri asar chor apot, neli ke mane kangsaiji ajakong ave, kali tangte direct Hima asar along pondet nang, kalite Vophong asar along pondet nang. Amatsi non ako ke kadokave netum chingvailo, Hima asar along an abang ke mo aphi lo, ta non ako Vophong asar along le pangsai nang. Pura amatsi alangliphan ta pulo, nangli laso rat nangjong tangdet apot, nangli ahok non ahok heno sitame, nangli laso keno abang chipadam nangji, athe pini ma rat nangton tangdet apot mo nangli somar, nangli somar. Mate hamphang asong aphan laso keno dokokji. Pura neli pu amatsi alang he nangkroihoplo. Kroihopsi, tumi dik Bidya Sing Engleng abang lasi nelitum alam ateng pen Vophong asar along chiripu damlo, Vophong asar along chiripusi nelitum ta nanghanglo, amatsi nelitum kadokave rong asar songni ta dolo, lapen ako, hedi kadokave nelitum chelangpet pensi ladak rong asar ta penang an dolo, Vophong asar, lapen ako nelitum dak Lumbajong mate Nihang alongri Vaisong Serhong Thom pu, Vaisong Serhong Thom a-committee atum an ta dolo. Amatsi nelitum abang ingsai dundedetlo, la Vophong asar amatsi daito pilo. Amatsi chingvai-et chingsai-et amatsi laso Hima asar, kena Bidya Sing Engleng abang choklo ne, ajan no sitame ne kechokche pusi nephan rat nangjong tangdet apot. Nephan ke Karbi aron pen kopi akechokche ma kedo, neliphan nangcham-oi nangthi no. Laso huni abang pado nangnelo, nangpakak nangpo pusi pu amatsi lasi neliphan ke Vophong asar hukum pen amatsi neliphan, kakhre arpu neliphan nangpilo, neli kechamji ajakong do, neli amen amun do, kethe kere chipinda kali, neli ko-an bosor pen nesi neli hedi laso ahuni kanti abang ke neli ta klembom. Amatsi neliphan si nangpilo, neli huni kanti padampilo. Padampilo, huni kanti padam ta mesen me-et pen. Lasi alangli ta methang ta aning che-aronglo, laso huni abang ke dak ke avelo. Pen halaso alo atum kachetongti abang ke lake mo mane atum nep thekrai pulote hala aphan ta vandet non, hala aphan ta bisar thudet nang. Komane laso alo kot komane do pulote vannon, bisardet nang, kechokche atum aphan ke bisar nang. Pura nelitum abang ke hedi la inutvet aphansi cham longchotlo. Amatsi netum amei, tangka poisa le kehang ta kali, bang aning hang pen asapso rat angno chipilo, ijot chipilo, la amatsi netum ke chikhak phunlo. Lapen nelitum pen nanglitum nangkarjuje Hima asar pu. Hima asar akaron abang ke lalo. Hima asar pulote recho atolot kali. Hako Rengbonghom adin pen amatsi Karbi atum recho pu chipu, Rengbonghom adin pen Vaisong, Vaisong adin pen amatsi longri kachiphlak dokok. Vaisong aphan netum along ke nangdodun nangne, nangke asim ahom pensi sungni kelong apot ha asim longri le damnoi pusi alangliphan ke la, Nokbare Habe bangthrok atumsi Kopli Parai nangthonkok. Kopli Parai nangthonkoklo, jangreng jangre asonsi alangli ke inutvetlo, inutvet sitame bang arnam aso amatsi aphi chedokhoklo, longri longpat abang chedokhoklo, amatsi Karbi arat atum ta Vaisong, keklem mesen pen ajok ko-an ya Karbi dak vangthulaplo. Vanglaplo amatsi aphi ke latum ta jutang jubat kecho kadokave anta halatum pulo, netum aman apeng, netum keklem kedam aron ke nangtum klem longle pusi puthiplo, amatsi lata pai avedetlo, ladak arat adet pen chingvai chingsaisi manpeng kecho aron, manpeng kecho aron, kangkrung kangsai aron, kecham kangthi kadokave pirthe anta Vaisong abangsi aron chibinai tang. Aron chibinailo, lasi dak abang ke Vaisong Serhong Thom. Vaisong alongri lo, Vaisong Serhong Thom pusi dak abang ke Nihang alongri an ke Vaisong alongri lo. Lasi Kopli Parai hara helo Hima lo. Lasi ladak nelitum Hima asar pini ke-e nangkok athe abang ke lalo, Kopli Parai kipu hedi nelitum la, Vaisong alongri kedo atum ke dak ke Hima asar avedetlo. Lasi nelitum Hima asar ingthum nangkoklo. Hima asar ri nangkoklo. Non alangli, kopi ne Terang sangho abang ke Hima asar pu nangchipangtang abang ke lake dak nelitum andar ta kali, lapen ako lake recho si kip kip toi ling si klem. Actually ke Hima asar pulote recho pen athang a-cluster ave. Lata isi inut arecho lo. Vaisong si ahok apun kechok pame aso hongthom abang, recho bang kethom si bang apun nangpidunlo, Parok recho, Ahom recho, Chomang recho, bang kethom arecho si recho chodamnoi pu nangtoilo. Lake apun achak kechoklim arecho lo. Sitoi aphi sitame laso amonit abang ke majok aphanta papsungse paboi besi kenelo, West asor aphanta choningrilo, nangtum ajutang nangchodun longle pulote netum ta aron klem nangkokpo, nangtum aron chiklem ut pusi latum puthiplo. Amatsi Lindok atum kipu pen ajok amatsi alang ta upai avedetlo, dak ta aron chibanai nangkoklo, Vaisong Serhong Thom pulo, rong asar evanlo, Vophong asar evanlo, Hima asar evanlo. dak ta Serongthom si banailo. Lasi laso ateng pensi manpeng cholo. Amatsi laso aniti nelitum ta Hima Asar ke avan dokoklo, Hima Asar ke nelitum angthun ri nangkoklo. Lasi kechengsi neli Sikari Tisso helo, Hima aron ke nelisi kahumri abanglo, amat Hima aron kachini vo amatsi neliphan alomso Hima Asar nangpacholo. Amatsi aphi kadokave nang objection lo, alangtum West asor athak lo. Sikari Tisso ke Hima Asar cholongle. Hima Asar ke cholongji ke ot ave. Accha, thik ase, aron kali pulote pusi neli ke surrender lo. Surrender detlo ningkan isi ra chiklo jon pho an chosi, neli Terang asor atum aphan pangrumsi, Terang asor atumsi bangsi, bang yansi chebaklo. Non ke nangli le Hima Asar kali? Kalilo, neli ke aphrangsi choto, non aphi bang non ke Rubising Terang helo Hima Asar lo, lake ahem non ha Dokmoka si do. Lasi pu Dokmoka le do ha Nihang Nirep lang le do sitame nelitum ke Nihang alongri an ke isivet lo. Ako Vaisong alongri angse lo tema, lasi Hima Asar ke pini Dokmoka le do ta chok, Diphu le do ta chok, pini ha Balipathar le do ta chok, ha Nilip le do ta chok. Mane nahok le do sitame Hima Asar pule chipulote choklo. La Nihang alongri aman apeng aron atang charilote choklo. Lahelo nelitum ke Hima Asar lo. Te halatum Karbi Recho aphi kedun kri-a Hima Asar ke nelitum ke Hima Asar kepulo apupo. Athe Vaisong ke methangsi niti niyom chibanai. Aron atang methangsi chibanai. Tangte hala ke Recho aphi kengkeng kedun toi, Habe Pinpo aphi kengkeng kedun chot a Hima Asar ke kepulo, Hima Asar ke pupo. Athe Recho aman kachijor abang lo ke lake. Recho aron pu ke methang aman apeng chichinine pin abang ke. Te kepulo lake, nelitum ke manipo. Lasi nelitum Nihang alongri ke la, nelitum la Nihang alongri an ke nelitum ke Rubising Terang helo nelitum a-Hima Asar lo, laphansi nelitum ke kaita mani bompo. Penap Rubising Terang si un-e pusitame anu kaprek nelitum la, nelitum vice kikoi ri Nihang alongri along kedo a-Terang asor atum aphansi nelitum ingvai bompo, latum aphansi angthun ave pipon bompo. Lahelo Hima Asar aron abang ke. Mane nangli kepuji pu abang ke Karbi, mane Recho pante Hima si kethelang. Hima si kethe te, Hima athe halatum ta lindok chok. Hadak thak chomang along pensi latum ta man kelong. Latum ta lindok ke. Lindok lake Timung asor aphan chobe te arjuno. Timung asor si lindok nangkemancheng, Recho nangkemancheng ke Timung asor ke. Timung asor ta aso pen ta lindok aman si nangpichok. Chomang atum ke Recho atolot isi lindok pu do. Lindokpo pu laso lindokpo thong kachiningri, thong aphan kene Janta Recho abang heli alang tangrak pusi alang capture rong, Recho aphan kachirai aphansi alang chibikoklo. Amatsi thong kachiningri pensi Karbi atum aphan ta, itum aphan ta jutang jubat kachari along ajakong nangpitha pu aphansi latum Chomang Recho ta Janta Recho ta lasi eri power pilo, lake Timung asor, la thong a-ong aphansi eri Dok Rongphar aphansi Chomang Recho ke power kepichenglo, la ba jutang jubat nim rokom kapachari aphan. Lasi aphi Dok Rongphar klemdet aphi dak ko, aphi thot abang ke la kiba heri lelo lake aron avelo. Karbi atum ke inut amonit aphan batai batai ke bisar nolo. Kechonghu, kechonghi, dokai daro, jikunu klem. Sita inut akethe akeding along nangkupdet, nangsekopdet aphi, map chohangdet aphi ke lake bari bari ke laso amonit aphan chokre, thengre ke aron avelo. Karbi ta la jok Karbi sitame ke, kechonghu do, chonghi do sita, ajat akam le klem, kehingno akam le klem sita lata, arnam aso, Hemphu aso ke. Laphang pulo bari bari pathi vere ko. Labang ke aron kali. Lasi, la non latum kevang abang ke, netum Nihang alongri asar atum aphan langpik, netum Nihang alongri asar atum aphan opoman si kevang. Lasi nelitum ansi chingkiji. Nelitum chingki Nihang alongri an nelitum ta sar chehang-etji, nelitum chingkiji, nelitum aphan opoman. Athe nelitum alongri. Nelitum alongri, nelitum ajutang si chiklem le, nelitum aphan chokche pu nangpu ke, komatsi ladak puruk pen ta kevang mati ho. Komatsi nangklem mati. Pini kithi non, reng non, chum heri Kuki aron, Kuki aron lahai amonit atum theklong ma. Ladak a-Karbi, la Nihang Karbi atum ko-an ya kesung, lahai Recho aphi abe pinpo atum theklong ma. Ave ke latum, konat er dong chipatu-etlo ne. Pin heri, netum Dimasa aron. Ko-an lo nelitum Kuki pen aron Dimasa aron ta netum si chacha ke. Huni kanti ta netum si chichamlo ke. Nangtum kopi a-L lo kethe tangte halang Chomang atum la-an Karbi aphan pathi pi a-L lo theke vi. Thang a-L ta vi ke lo lahai atum. Ma kalima don atum, langtha. Lasi lahai ke ilitum chematha nangji. Lasi longri ahoi do ke ta chepulo, itum longri ahoi ateng ke chekap nangne pulo ke. Ajutang ta prekchet tahai. Aron ta prekchet tahai. Inglong arlok ta anglong tinsi arnam do. Langroi langjeng ta langroi tinsi arnam do. Pini ahokpet alam ke Nihang alongri along athan thili arnam. Halatum nangthi kroi ma. Netum sitame haladak Nihang along West Karbi Anglong along arnam. Netum ta chinine pi netum ta ardom athau re ta arnam lang kroi ma. Lake alongri do atum si bang ardom thekji lasi mani thekji mati. Lasi laso ateng si chemani nangsi adui hoi chekap nangne pulo. Ser Honjeng ke arkan ne. Pi pa Thenglong ke arkan ut. Sar sar akethar, akesar ta bang lasi aron ke bilo. Ladak arnam an ye adin hu pensi adui ahoi kebi pulote isi bang kopi tong ahoron lo ne. Laso mo charkan pelo pele kopi ne kemanji. Laso alam ta do mati. Lasi nelitum abang ke ajat pen ta kroi thekte pini alam kali pen alam kailo. Mo arni pohita netum ke West asor aphan ke netum ke man ta pipe. Lapen nelitum ke ingthum damde, arni damde. Kesung thomkep, keboi thomkep ta nelitum rire. Rire latum aphan ke rire. Habe ta rire, pinpo ta rire, recho ta rire nelitum ke. Netum arecho dokok ke. Netum arecho ke Vaisong helo, pini Hima Sar helo. Hima Sar helo netum aphan nangpathi nangpareng ta lalo. Apotsi nelitum ke bang hima banghini dokok lake bang Hima Sar hian bang chingkipo. Netum thang chini un-e lake. Netum aron do nangji, netum aron chebilo, bang aron do nangji, bang aron chebilo. La netum thang pudun ya thai le.